En hún er mætt, mánudagsdrottning dagsins, það er Auður Haralds. Sæl og blessuð og velkomin. Góðan daginn og takk fyrir að leyfa mér að koma. Já, bara takk fyrir að nenna að standa í þessu. Gaman að fá þig, Auður. Ég er bara svo góð manneskja. Já. Geri hvað sem fyrir æskuna, já. Já, er það? Nei. Nei. En það má alveg ljúfa stundum. Já, nákvæmlega, það má svo sannlega. Við byrjum eitthvað að spyrja drottningarnar okkar svona hvenar, hvar og hvenar þær eru fæddar? Alltaf maður að muna svona mondindags fæðingardeild Landspítalans. Mm. 11. desember 1947. Já. Leggja fyrir mann flóknar og erfiðar spurningar. Þannig að hún Auður í þessu nýja stjörnumerki. Já, einmitt, þú ert hérna, þú ert ekki bómaður, heldur naðurvaldi, valda, veldi, naðurvaldi. Hvað finnst þér með það? Ég, ef ég gæti fengið að vita hvað það er. Það nýtt stjórnumerki, það Það bara sólin á þessum tíma, þarna til eitthvað 14. desember, er sólin ekki í bómanmerkinu, heldur naðurvalda. Já. Hafðu það? Já, þetta var... Og aðeins ég heppin að hann var litla trú á þessu. Já. Já. Þannig að þetta broti mig niður og já. Nefnilega. Auður... Ertu fætt í Reykjavík? Landspítalans. Fæðingardeild Landspítalans er í Reykjavík, já. Já, en ég meina sko uppalinn. Já. Þú er alltaf verið þá í 101, eða hvað? Eiginlega nema þegar ég hef verið erlendis. Ó, ó. Er ósangjant að kalla þig drottning miðbæðins? Fyrir allar hinar, já. En þú ert svona, þegar margir hugsa 101, þá kemur þú upp hjá á hjólinu, brunandi fram hjá. Já, það að þegar svo óvenjulegt að sjá svona fólk á hjóli, held ég. Það ekki orðið meira að því? Jú, það orðið meira að því, en þetta maður svona spari hjólarar. Já, og þú hjálmlaus? Já, og á engar svona plastbuxur eins og eru svo góðar á hjól. En hvað með svona vegagerðavesti? Ertu ekki til svo leys? Nei, ég hef verið í mjög ábyrðandi fatnaði til þess að þegar ég verið ekki niður, ekki ef takt eftir, heldur þegar, þá fara börn mín með þessi föt í réttasalinn og segja, ætlar hann að halda því fram hann hafi ekki séð hana. Nákvæmlega. Já. Og þá fóðu tvöfalda bætur. Já. Það er ástæðan fyrir appisínugula leitnum sem þú klæðist mjög gerna. Já, það er nú því miður allt ónýtt en þegar að ég bara hef tíma og krafta til þá ætla ég að sauma nýtt. Já. Já, efni liggur heim á borði og býður. Já. Hvar í bænum, já, tekur þú þinn æsku? Hvar, er það bara? Laugaveginum. Það er bara svoleiðis. Já, já. Og býrðu enn á laugavegin? Nei. Löngu farin þaðan, það skal ég segja, ég ólst upp þannig að þegar við gátum setið á gangstéttinni og skrifa niður númerin á bílónu sem fóru framhjá, eða talið á. Já, já. Já, og fyrir hátíði gátum við náð alveg 10-20 bílum. Já, það var ekki meira það þó. Það var, þeir voru ekki svona í óslítinu röð eins og þeir eru núna. Já, og í hvað grunnskóla? Fórstu? Það er hérna á barnaskóli, Austurbæðskólan. Eitthvað svona, hvernig nemandi varstu? Frábær, náttúrulega. Já. Ég átti mjög auðvelt með að læra en hins vegar hafði ég ekki mjög aðlaðandi kennara. Nei. Hann var ofsatrúar og honum fannst voða gaman að halda á litlum stúlkum og þá hafði hann höndina undir pilsunni á þeim. Og þetta var áðan og voru til sokkabuxur þannig að þessi skjálfandi hönd á þessu másandi manni hvíldi á bera stikin á milli sokka og nærbuxna. Já. Og þar sem að ég vildi þetta ekki þá var ég ónáð. Já, já. Það var kannski eins gott bara. Já. Já, þetta er maður sem hefði ekki kennt þeim að fram að fyrstu fríminútum í dag. Nei. Vildi tekin út. Já, já. Varstu töffari sem krakki? Nei. Nei? Varstu þá meira kannski? Ég hef aldrei verið það. Ég verð nú að... Töffara líta aldrei á sig sem töffara. Nei, það tæki töffið úr því. Já. Ég legla kannski að jöfna við bulluhátt. Já. Já. En þú veit svona að höfði hóðna dagað ekki? Nei.
mér finnst kannski allt í lagi að lögum og rétti sé framfyllt og ég eigi jafna rétt fyrir lögum og aðrir en það hefur verið minna það og þá reyni ég að standa á mínu en það yfirleitt ekki hægt vegna þess að konur eru ekki jafn réttháar og karlmenn Einmitt, við diskuterum þetta nú fyrir helgi Já, ég held að þetta hefði lagast en þetta hefur ekki lagast Heldur þetta komið til með að lagast? Ekki minni tíð, ég held ég náði það ekki hérna af Nei, þetta skrítið hvað þetta hæg þróun, ég sammálaði Ég held þetta sé nú bara inn í upprunalega forritinu Og það þurfa að fara fram einhverja genabreitinga til þess að þetta dett út Við hvað varst að leika þér sem krakki í miðbænum fyrir utan að telja bíla? Já, allskins leiki, síðasta leik og feluleik og og svo varum við að sleða það sem að landsbankin stendur stóð helvítið lokaði nú var það marga mílur í næsta banka en þar var sem að sleða brekkan okkar Þegar þú varst að rennaður að sleða hafður eitthvað aðra hugmyndir hvað þú ætlar að verða og erir hún eldri en þú kannski varst Mér var nú bara sagt strax frá upp að ég ætti að gifta mig og eftir það fyrst ég ekki að hugsa Það var þannig Já, það yrði gert fyrir mig Já, og var það raunin? Nei, ég giftist aldrei En það var vegna þess að konur sem giftust Maður þeirra átti allt í henni allt og ef það var skilnaður þá gat hann farið með það sem að konan átti þegar að hann kom sér fyrir á þessu hótelrými Og hún bara skilin eftir á götunni? Já, það var svo sterk hefð fyrir því að konur gæti gegnast neitt En hvað tók svo við eftir barnaskólan? Þá skildunáminu lauk þá við 14 ára aldur þannig að ég fór í gagnfræðaskóla þar sem að læri gagnleg fræði og kom nú ekkert að ægjela miklu gagni og svo fekk ég að taka gagnfræðapróf sem var þegar maður var 16 ára og svo fór ég bara að vinna á meðan að foreldra mínu byrðu eftir að geta gift með burtu og losna við þessa ábyrð og þennan bagga Hvar varst að vinna? Í fyrirtæki móður minnar Hvað fyrirtæki það? Það var efnalög sem var á laugaveginum Þetta gerast allt bara á laugaveginum Ég það má segja það Áttu sískinni? Já Ó, Hvað voru þið mörg? Ég átti eina alsystur Ég áheld ég ennþá hálsystur og svo átti ég hálbróður og þau voru all eldri en ég Þannig að varst þú Örverpi Já, ég var það, ég átti svo sannlega að vera til Nei. Og oft talað það Já, mynd á það í trekka Já, þetta var nefnt eiginlega daglega Já Hafið það áhrif á þig? Það hugsa ég en þetta venst náttúrulega Jú, allt venst Fónt en það venst Það sagði við með kona sem ég hitti fyrir mörgum árum í Róm Hún sagði að það eitthvað meira þroskandi en einn frekur einstaklingur Það voru tveir frekir einstaklingar Og ég hafði fimm Já. Á þínu heimili Já Auður, þú komst með músík með þér Nei, ég kom með tónlist Auður, þú komst með tónlist með þér Já, duglegu strákur Ég veit að stundum læri með þér Já Hvað er þetta? Þetta er gyðingatónlist Og þetta sem að stendur á forsíðunni gyðinga með horn Held ég að sé tilvitnun í þýningarvillu í biblíunni Há, ef að heyra fyrsta lagið á þessari blötu? Prófum það A little singer kids for I fuss is a mechaie The melodies and art and all the verses and the nae Das gesungen haben unsere Seele zu Þetta er fyrsta lagi sem að Auður Haraldsdóttir Mánudagsdrottningin okkar í dag vill spila fyrir þjóðina Þetta var trillingur gyðingar með horn Þetta var svolítið trillt Já, mér finnst þetta mjög svona hressandi tónlist Já Og þeir hafa nú þurft á því að halda hressa sig, ræflanir Já. Hvað hérna, nú, hvernig kom það svo til að þú fórst að skrifa? Hvað gerðist?
Ég átti vini sem að greip alltaf fram í fyrir mér og ég svo kurteis að þegar aðri byrja að tala þá hætti ég. Þannig að ég fekk aldrei að ljúka við það sem ég var að segja. Svo einn daginn að þá sagði ég mjög hátt og snjallt. Ég neyðist þess að skrifa ævisögu mína því ég fæ aldrei að tala út. Og þá sagði vinkona mín, já gerði það bara. Og það sem hún var óttalegt frekjutreipi að þá gerði ég það. En því miður þá hafði ég annað að gera þannig að þetta er ekki nema nokkra síður. Svo kom hún ótt og títt í heims og sagði hvernig ganga skrifin. Og ég sagði þau ganga bara vel. Og það sem ég ekki vissi var að hún datt oft í það með svona einhverju mektarfólki. Og þegar hún var orðin hæfilega undir áhrifum, að þá sá hún þessu fólki og hún þekkti þess að einstæðum á þeim sem er þessu opbóðslega góði penni. Hinn gæti ekki skrifa vegna barna og anna. Og einhvern með þá var þetta þjóðsögu þannig að þegar var haldin einhver kvendandagur, þar sem átt að, afsakinn, lesa úr óbyrstum verkum kvenna sem það hefði ekki fengið byrst af því að það voru stúlkur að þá var hringt í mig og ég á beðnum að lesa upp og ég sagði já að því að ég held að það vantaði einhvern til að lesa einhvern texta ég hefði ekki hugmynd að ég átti að lesa úr eigin ævisögu sem var óskrifuð og týnd og svo ég næsta dag hringdi eitthvað blaðamaður og sagði, þú ert að fara að gefa út ævisögu þína svona ung og ég sagði, er ég það? og svo útskifur hún þetta fyrir mér og ég var dálítið undrandi þau segja hann þetta að svíkja fólkið svo ég leitaði og fann þetta sem ég hafði skrifað týndi það skásta út og seinritaði og svo las ég þetta upp Þegar ég var búin að því að þá komu tveir útgefundur og gerði mig tilboð. Og ég sagði bara já takk og sagði ekkert frá því að þetta væri þrjá síður. og svo skrifaði ég bara bók. Já, og var það ævisaga þá? Var hún kláruð? Það var, já, það var fyrsta bóki sem ég skrifaði og mér fannst þetta miklu skárra en að vinna á skrifstofu. Hvað hétt þessi bók? Kvindasetjan. Já, einstæð móðir, hvað varstu gömul hana? Innan við þrítugt Áttirðu mörg börn? Þrjú Veistu ykkur alveg við það? Það voru rétt að byrja Já, veistu að það eru augnablik sem að maður gerir það bara Já Maður vill bara vera munaðlaus í báða endastundum Það nefnilega Öður, kundarsetjan þín fyrsta bók og já, svo hvaða bók kemur næst? Læknamafían Og hvernig bók var það? Það var svona bók um hvernig heilbrigðiskerfið fer með konur Og nú geti ég skrifa 12 bindi viðbót um sama efni en ég nenni því ekki Nei, það gerist aldrei er það sem er að bíða En var kvindarsetjan fyrir ekki var það hún á endan, var hún bara þrjá blaðsíður? Nei, ég bætt við nokkrum Já. Náðun upp í 170 held ég Já En var undirtitlinn ekki þrjár öruggar aðferði til að eignast óskilgetin börn? Jú. Já. Það er slið stert. Þetta var þegar að þetta kýtli dæmi var að komast í tísku og eitthvað þurfti að gera til að selja og hann gerði manna. Hvað er kýtli dæmi? Þetta hefur kallu kláðarit eða kýtlirit, eitthvað sem að æsilja sandan upp. Já. Og fær hann til að dreyma drauma, það eru sem sagt glanstímaritin sem að ég að gera það. Mm-hmm. Og þetta átti sem sagt æsa fólk upp hjá kaupana sem það gerði. Þetta var kýtlið? Já, þetta var agnið. Já. Það var bara að vera heiðaleg. Auðvitað svo, ég stakku nú aðeins, já, förum bara beint í Elías. Já, Elías, já. Ertu þekktust fyrir það kannski? Þær bækur? Það ég ekki hugmyndum. Hvað segir þú, Elmur, við því? Þú? Já, sko... Kannski við bara því að þeir eru kynslu? Já, það var náttúrulega svo miklu uppúhaldi hjá okkar kynslu, það Elías. Já, geggjaða gæði. Já. Hvaða kynslu eru þið? Hvað eru þið? 80, ég er 80. Og 78. Já, þeir orðin þetta stálpuð. Já. Já. Svo lítum kannski ekki út fyrir það.
En, nei, það er nú þannig að æskunni helst á unglegu fasi lengur en var miðja síðustu öld. Já. Það sem áttum að verða fullorðið hefur fendumst. Já. Það hundleiðileg og heimsku lögumynd. Já, frekar glötuð. Já. Já, ég, hérna, Elías er náttúrulega alveg frábær og hérna, ég var keypti í bókabú Braga, einmitt fyrir dóttur mína. Langa svo að endurvekja þetta. Elías? Já, Elías, alveg stórkostlega. Hvernig kom svo hugmynd upp? Var þetta eitthvað náungi sem þú kannast þig sem á? Nei, nei, þetta var bara svona almennt slæm reynsla af að vera barn. Réttindi okkar fótum, tróðin, eða mætti orða það þannig, eða reyndar það að börn höfðu ekki atkvæði, þá allar ákvarðanir voru teknar fyrir þau. Þau hefðu gerð rétt, þau mátti ekki sitja í strætó og svona eitt og annað sem okkur fannst bara ekki réttlátt. Og sem að er núna búið að snúa alveg kvolf. Nú hafa bara börn réttindi og fullari fólk hefur engin. Er það góð þróun? Hún er náttúrulega landvitlaus eins og öll þróun hér. Við erum öfgafólk. Það er annarkvort svart eða hvít. Alltaf önnur hvor vegabrúnin aldrei miðja vegar. En er ekki samt sko, það hefur ekkert komið mikið af svona hetjum eins og Elías og Línu Langsokk og sem að svona svolítið mitt snúa þessu við og maður fær svolítið svona þessa uppreisna tilfinningu, það fekk maður sem barn sko, fá loksin svolítið uppreist. Til þess var það gert. Já, akkurat, og það hefnaðist. Já, það ég hefur ekkert að heyra það. Já, en það hefur ekkert hérna... gerst í því síðan eða hvað hefur komið svona aðrar hetjur eftir Elíasi ekki hugmynd mín börn urðu stór og þar með hætti ég að lesa barnabækur já, jú reyndar hefur komið hérna Fíasól það hefur verið svona það, hvað? Það er svona Línu Langsokk en Einar Áskell, hann er ekki íslenskur nei, nei ekki Lína heldur Nei. Ég ekki alveg sama hvað hann gott kemur. Jú, reyndar. Já. Telur þið eiga partí uppeldi barna út af þessari bók? Hvort sem er líka betra yfir? Hvort ég eigi hlut af á íslensku? Nei, ég veit það ekki. Ég get ekki lagt mat á það. Nei. En hvað voru það? Hvað voru það marga bækur? Það voru fimm. Það voru fimm. Þetta byrjaði á þáttum fyrir sjónvarpið. Já. Stundina. Já. Og fór svo út í bækur. Hvernig fannst þér Siggi gera þetta? Dásamlega. Já. Hann náði nú að verða svolítið þreyttur vegna þess að hann gekk fram á sviðið í þjóðleikhúsinu einhvern tímann í alvarlegu hlutverki og þá heyrðist barnsrödd úr salnum Elías! Og þá var Siggi ekki kátur. Nei. Sem ég skil, ég hefði ekki verið það heldur. Nei. En svona lenda þær í barnastundunar. Þetta lifir. Það er að segja, það er ekki þau sem festast í einhverju. Það er neytandinn sem að festir fólk í einhverju. Mm-hmm. Og treður stundu fólk upp á stall þar sem það á ekki heima og stendur ekki á sér veðrin. Mm-hmm. Auður, þú ert feministi? Nei. Nú, hvað þá? Ég aðhyllist mannúðastefnuna. Ok, það er eitthvað sem Ég vil mannréttindi, ekki bara kvenréttindi, mannréttindi. En við myndum tala hvað er feminismi? Nú er þetta, myndi ekki allir vera, er ekki flestir Íslendingar feministar í rauninni? Er ekki feminismi bara einmitt að viðurkenna það sem þú ert að segja? Að hlutskipti kvenna séu undir? Eða sem sagt að við náum ekki að leiðrétta þetta og... Mér finnst þetta kannski vera svolítið spurningum hvaða réttenda þú krefst vegna þess að þetta erlenda orð feminismi hefur vona mikið verið tengt við að konur vilja fá meiri réttindi en karlmenn. Já, það er villan í því eða ekki? Mér finnst það vera það, já. Já. Ég man eftir fyrir 40 og eitthvað árum síðan þá var sem sagt réttenda bara að kvenna fólkin í því að kallmenn letu þær hafa forréttindi kvenna en jafnrétti á öðrum sviðum. Mm. Þeir áttu ennþá að borga fyrir allt og bjóða hitt og þetta og opna dyr og svo framvegis en síðan að beygja sig auðmýkt þegar koma að ákvarðanatöku og svo leiðis og mér finnst það bara ekki rétt.
Nei, já, já. En þú ert, myndur líta það sem baráttukonu? Nei, ég veit það ekki. Varst þú ekki svona manneskja sem varst á yngra árum við að þetta í spjöldum og í göngum nei, og nei. Ekkert svoleiðis? Öll músefjun höfðar ekki til mín. Nei, ég held einmitt að þú verir ekta þannig típu og ætlaði að fara að spura hvort þau verið glemt í slag og svona. Það nei. Nei, ekkert, nei. Aldrei leitt slag. 500.000 sinnum það bil. En ekki svona í fjölda átökum. Nei. Ég var fyrir gífurlegu áreiti Ó. Og oft ráðist á mig. Það svoleiðis? Já. Bara út á götu? Já, nú aðalega óðali. Stundum út á götu. Ó. Fyrir þá skoðanir þínar eða? Nei, fyrir að skrifa, fyrir að halda að ég væri eitthvað. Já. Fyrir að vera forréttenda belja og svo framvegis. Já. Fannst fólki að vera forréttindabelja að vera rithöfundur? Já. Allar konur sem voga sér að standa upp úr, þær eru að gera rangt. Þetta viðhorf er ennþá til. Það var allar ráðist á þetta dag? Jú, jú. Nei, hans. Jú, jú. Það er ekki eins og það var, langt í frá. En það eru til allar tegundur áreiti. Jú, vissulega. En þú eru ekki lent í svona... Ja, slagsmálum. Nei, ekki síðustu 20 árin. Hvað með vitleysingarna sem að voru atast í húsinu hjá þér? Unglingarnir sem varst að tala með hérna síðast og vart hjá okkur. Ég hef ekki náð í þá. Nei. En ég hef búin að steypa lítið svona grafhýsi og þegar ég næ þessum sem mest skemmir, þá ætlum ég að slá hann af, skell honum upp í karið og ausa yfir og steypa. Mm. Hann svo leiðinlegu greiði litla að ég veit að ekki einu sinni mammas saknar hans. Þetta sennilega nágrann hennar auðar sem hún að tala hérna. Eitthvað staði býr hann í grændinni við það? Þú veist? Ég held að sé aðalega í skóla nálægt mér. Já. Já. Hefur lítið skerpið. Já, þetta bara í erðamenginu í jónum og það ekki að það bjargónum og þá betra að hann þjáist ekki og slá hana. En talandi úlinga, þá varstu nú skrifaður í allavega eina fræga úlingabók sem heitir Baneitra samband á Njálskutinni. Varstu að upplifa úlingan í gegnum þín eigin börn eða var þetta bara eitthvað sem þú fannst, vildi koma frá þér? Þetta var að nokkru leiti byggt á syni mínum. Já. Sem var úlingur, einu sinni. Hann að byrja að þroskast núna. Hann til dæmis farin að fara í ullanærfötin þegar kalt. Mm-hmm. Og beðin Já, hann gerir þetta sjálfviljur Hann var ekki nema rúmlega fertugur þegar hann byrjaði á því Sko Auður, við skulum heyra annað lag hérna af gyðingunum Frá gyðingunum með hot Heitir bandið það? Hljónsveitir Nei, fyrir ekki Nei, þeir heita The Klesmatics Já, platan heitir gyðingar Gyðinga með horn held ég að sé höfðum til þýðingavillu í biblíunni Þegar að Móses kom niður af fjallinu með horn En það átti að vera geislabaug eða ljóma Já, hlustum á það Haldur svo áfram að tala við Auði Haralds og næst gæll okkur nútímann. Neu Kinder með hoppen, simches teure at der ganze der Welt. Eller Kinder at der Zeug, rennen von von allen Zeug, Neu Kinder von Manet. Það er ekki. Jæja, Auður Haralds hérna okkur í mánudagsdrottningu að tali. Vorum að ræða umslag þessar plötu sem komið Ég veit ekki, þetta bara ekki svaklega heillandi svona, þetta grípur ekkit Þú dæmdir þetta Já, ég dæmdi þetta strax og hugsa mér Hvað þetta? Þetta væri... Þú sagði það mér, hvað þetta að koma með hérna? Já, ég held þetta að væri eitthvað leðindi, sko En þetta hressandi Það það mm-hmm. Tekundi það Auður, hvað þetta að gera í dag? Fyrir utan að rífast við nágrana Nú, ég sit hér Fyrir utan það, hvað gerðu til þessi gær og svona Ertu að undibúa eitthvað stórvirki? Nei, ég að prjóna Föta sjálf þau? Nei, ég að prjóna aðra Það hanna og leika mér Selur þetta? Já, ég gerði það Hvar? Ég selda sjálf og svo í þarna handprjónasambandinu Okay. Lopapeysur og... Nei. Ég prjóni lit. Það eru aðalega eðlilega útlendingar sem kaupa þetta. Já. Prjónaru í lit?
Já. Heyrðu, er það peysur, er ekki peysur? Nei. Nei, ok, ég sang það svona. Og griflur. Hvað að prjóna í lit? Litur, já, ég skil að þú vitir ekki hvað litur er. Það svona, þetta hér litur. Hvað þetta? Þetta sem þú ert í, það ekki litur. Þetta, já, það svart. Já. Það ekki litur? Nei. En þeir sem segja uppáhaldsliturinn sem sé svartur? Þeir kunna ekki skil á litum og tungumáli. Nei, það það sem margir. Þetta nefnilega ekki litur, þetta gleypir bara alla birtu punktur. Já. Þetta dautt. Á ég að segja eitthvað svart óholt. Já, endilega. Að því að mér finnst svo gott að vera trúbóði. Ef þú gengur stöðu til svörtum, þá hægir það á allir líkamsstarfsemi. No. Öndunin grinkar, hjartslátturinn verður hægari, efnaskipti verða hægari, þú verður daprari og þú getur stytt líf þitt um 2-7 ár með því að gangi svörtu. Vá, wow, Andri. Nú eru margir sem hugsa, hvað þvæla þetta? Þetta er niðurstöðu rannsókna, þetta kemur ekki frá mér. Nei. Er það mein? Já, mér er alvara. Þessi beisa fyrir rusliðan eftir. Það ert ekki að taka allt, ert ekki svona nærfötum líka. Nei. Bákanir í bónus er alltaf í svörtu nærfötum. En þetta hérna? Þetta er grátt. Grátt er ekki litur, hvít er ekki litur. Hvað? En brúnt? Brúnt er litur óttans. Ó. Og ég gerði félagslega tilraun með þetta. Brúnt var í tísku 93 eða 4. Og ég átti erindin í Kringlum. Og ég tók mig stöðu þar og beið í verslunum. Það var að því ég var með verslunar óðri manneskum. Og fylgdist með hvernig móttöku konur í brúnum kápum fengu það var komið verð fram við þær en aðrar manneskjur já þær fengu tussulegri afgreiðslu það var sagt, hvað viltu? Já. Í stafri, get ég aðstoð og hvaða litur fekk get ég aðstoð? Aðri litur, ekki þessi brúni þessi brúni segir ég svo hrætt að það alveg sama hvernig þú kemur fram við mig ég ætla ekki að svara því Trafkað á mér já. Þessi drapplitaði Sparkaðu í mig aftur já. Þetta drapplitaði allt sem hann brúna Sama Já, einmitt Ég ætla að fatta inn í umhverfið Já Felulitir Þetta kamoflars á eins og hann kalla Já, ef maður erlendis þá gerir maður það En á Íslandi segir maður felulitir Já, elskan en þú núna, séð það, þú ert alveg litur og skiltir fyrir aftur þig Já, ég ekki að fela mín Nei Ef ég veit að það var svona þá, ég kom í einhver öðrum. Hvað er stendur? Allt eitthvað annað, maður sér þið alltaf í appelsingulum. Nei, það að því að þú tekur betur eftir honum en öðrum litum. Mm, það sannlega rétt. Já. En fjólublór, hvað með hann? Hann er æði, hann hefur bara ekki fengist lengi. Nei. Og það sem ég á, það svo göttótt að það bara, það orðið og kalt til að vera í. Finnst þetta ekki vera lagast? Nú svart búið að vera svolítið dóminerandi? Ríkjandi, já. Ríkjandi, akkurat, ég var að leita orðinu. En hérna, finnst þetta ekki vera aðeins að breytast? Þetta ekki aðeins að koma meiri litir aftur núna? Fólk sem innan með þrítugt. Já. Þegar ég kefti þessa Afríkukápu þarna, þá ég sótt hana eftir lokum síðasta daginn, þá spurði ég stúlkuna, hversu margir eldri en 35 ára kefti svona? Hún var boða vandræðileg og ég sagði þér alvot að segja mér það. Og þá píndum út og sér, engin yfir þrítugu. Nema ég okay. Wow. Lita ótti er mjög sterkur í sálalífi Íslendinga mm. Og hann óhollur, óhollur, óhollur Já. Auður, hvað ertu að fara að gera þú fer hérna? Ekki það með komið eitthvað við en þetta svona eitthvað sem spyrjum bara drottningarna Ég ætla að fara heim og halda áfram að vinna Má búast við fleiri bókum frá þér? Það held ég ekki, ég nenni þess ekki Nei. Af hverju ekki? Ég hef ekki haft vinnu aðstöð í mörg ár og ég nenni ekki að byrja aftur þó að ég gæti fengið hann aftur núna Já Ég bara nenni ekki að standa í því Ég held maður þyrfti bara ritveil og og væri bara heima Ég bara heima Ég á orðið erfitt með að sitja við tölvun og klukkstundu saman því að baki á mér rónýtt og þetta bara meira en ég byrja á hverju ætti ég að gera það Ég segi það
Já, það er augnablik, það er ókunni að grípa mút og gott og segja ég vil að þau skrifir þá langar mig að segja já og ég vil að þú standur á höndu til dauða dags ha, ætlar að gera það? Það bara ræður þessu engin nema ég Nei. Og þú fer bara að brjóna í staðinn? Já, og hef brjálaðislega gaman af ég gesta síðan ég var, ég láði ég læra að lesa og geri bæði falleg og skemmtilega hluti þó ég nefni það sjálf og þeir vekja mikla hrifningu útlendinga því að það lítur í þeim ekki Íslendinga jú, jú, það einn og einn eru Íslendingar vitlausir? Í það eru allar þjóði vitlausar hvar eru við? Eru við á tónum? Nei, við erum bara eins og aðra þjóðir held ég með það já, já ég held að það sé sama mannlegt já allir hafa blinda punkta gáfur hafi raunin ekki hjálpa neinum Nei. Auður, ég ætla að hleypa úr því og þakka að kælla fyrir komuna í mánda stróningu í tal Það geri ég ekki fyrir þig, elsku barni Takk fyrir þetta skan og að virkilega gaman að fá því Njóttu vikunar Takk að þessu með leiðis Bless Bless